Kuźnia to miejsce pracy kowala. Jednym z jego najważniejszych zadań było podkuwanie koni, zaopatrywanie w narzędzia do uprawy roli, obróbki drewna, skóry czy rogu. Przygotowywał żelazne części pracujących narzędzi, bywał również dentystą, także specjalistą od schorzeń końskich. W oczach społeczności wiejskich kowal uchodził więc za autorytet w wielu sprawach. Sam zawód zaś traktowany był z wielkim szacunkiem, również ze względu na powiązania pracy z ogniem. Ogień w wierzeniach ludu to świętość, budzący respekt żywioł. W kuźni znajdowały się narzędzia, najczęściej samodzielnie wykonane przez kowala, zapewniające szerokie spektrum działania rzemieślnika. Trzon stałego wyposażenia kuźni stanowi palenisko, miejsce, gdzie pali się ogień. Powietrze jest dostarczane do ognia miechem kowalskim. Jednym z najważniejszych narzędzi kowalskich jest kowadło. Na nim kowal wykonywał obróbkę metalu. W kuźni znajdowały się jeszcze młoty, kleszcze do chwytania i trzymania rozgrzanego żelaza oraz inne narzędzia niezbędne do pracy. Działalność kowali była nastawiona na zaspokojenie potrzeb wiejskiego odbiorcy. Wiosną naprawiano pługi i brony, przed żniwami wykuwano kosy i sierpy, a przed wykopkami motyki. Zimą, kiedy było mniej prac, wyrabiano duże ilości podków. Kowal, poza narzędziami rolniczymi, wykonywał również przedmioty potrzebne w codziennym życiu w domu i zagrodzie, np. noże, tasaki. W kuźni też powstawały elementy architektoniczne, klamki, zawiasy, skoble, kłódki, kraty, także krzyże nagrobne i przydrożne oraz przedmioty ozdobne. Narzędzia, którymi posługiwał się kowal w swojej pracy, możecie Państwo oglądać na stałej ekspozycji etnograficznej Muzeum Zachodnio-Kaszubskiego w Bytowie.